Okay, welcome back. Our next lecture is on allergic reactions and anaphylaxis. Again, my name is Lusana Schutz. Lusana Schutz. And with me is Dr. Chandarith, who has helped me with this lecture. Okay, we'll get started. So the learning objectives for this lecture are to understand basic pathophysiology of allergic reactions, to appreciate the rapid progression and life-threatening nature of anaphylaxis, and to understand acute management of anaphylaxis. This is an important topic for a number of reasons. First of all, anaphylaxis is fairly common. Some studies show almost a 1 to 2% lifetime chance of having anaphylaxis. And it is life-threatening, so reports up to 1,500 deaths annually from anaphylactic reactions. And most importantly, we have something that is fairly common and life-threatening, yet preventable with early intervention. So as emergency physicians, it's very important to be able to recognize and treat this process. So what usually causes anaphylaxis? Most common causes are food allergies such as milk, eggs, wheat, soy, seafood, and nuts. This accounts for about 33% of allergic reactions. Next, we have insect stings such as bees and wasps. And then, of course, medications. Most commonly, we think of certain types of antibiotics such as penicillins. But there are many, many things that can cause severe allergic reactions or anaphylaxis. Other things are foreign proteins that are found in enzymes and vaccines and in antivenom. Also, environmental elements such as pollens, dust, even heat and cold. As care providers, we need to remember that rubber and latex can cause a severe allergic reaction, so consider that if you use latex gloves in your hospital. And then also blood products that we use for transfusions.
this is not an all-inclusive list, but these are some things that we commonly see in the hospital. នេះជាប្រភេទមួយចំនួនមិនមែនបានន័យថាមានតែចំនួនហ្នឹងទេវាអាចមានចំនួនច្រើនទៀតគ្រាន់តែជានេះជាយើងគ្រាន់តែរៀបរាប់ខ្លះដែលសារធាតុដែលបង្កឲ្យមាន anaphylaxis ហ្នឹង So what actually is happening when we have an anaphylactic reaction? តើហេតុអីបានជាមានប្រតិកម្មanaphylaxis ហ្នឹង We won't go into great detail, but we'll kind of simplify it a little bit. យើងមិននឹងនិយាយពីលំអិតលំអន់នៅចំពោះpathophysiology របស់វាទេយើងនិយាយពីរបៀបសាមញ្ញដើម្បីងាយស្រួលយល់ So classically we have an Ig antigen stimulant. ជាធម្មតាវាមាន ECE ហ្នឹងជាអង់ទីហ្សែន So that's our allergen, and that activates mast and basophilic cells in the body. ចឹងECE អង់ទីហ្សែនហ្នឹងគេហៅថាជា allergen ចឹង allergen ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យញយទៅលើកោសិកា mast cell និង basophil cell ហ្នឹង These cells release cell mediators such as histamines. អញ្ចឹងកោសិកាទាំងនេះវាបញ្ចេញជា mediators មួយដូចជាពួក histamine. And these cell mediators can affect multiple organs throughout the body. អញ្ចឹងសារធាតុគីមីដែលបញ្ចេញមកហ្នឹងវាធ្វើឲ្យមានប៉ះពាល់ទៅប៉ះពាល់លើ organ ជាច្រើន This process can happen very quickly. អញ្ចឹងដំណើរការហ្នឹងគឺវាអាចកើតមានយ៉ាងលឿន So as I said, these cell mediators can affect many organs in the body, and the effects that we most commonly see manifest in clinical features are because of smooth muscle contraction. ចឹងសារធាតុគីមីដែលបញ្ចេញមកហ្នឹងវាអាចប៉ះពាល់លើ organ ជាច្រើនប៉ុន្តែអ្វីដែលវាប៉ះពាល់ខ្លាំងជាងគេលើសាច់ដុំ smooth សាច់ដុំដែលទន់ We see this in the bronchospasm and wheezing that we hear in the lungs. យើងសង្កេតឃើញនៅក្នុងករណីដែលមាន bronchospasm ដែលយើងស្ដាប់ទៅលើ so wheezing it causes vasodilation, which can lead to hypotension. ហើយក៏វាបង្កឲ្យមានសរសៃឈាមរីកធំគឺ vasodilatation ហ្នឹងបង្កឲ្យមានសម្ពាធឈាមចុះទាប And increased permeability of the vessels, which can lead to edema that we see in the lips and tongue and elsewhere in the body. វាបង្កឲ្យមានការជ្រាបចេញនៅជាតិទឹកចេញពីសរសៃឈាមដែលបង្កឲ្យមានការហើមដែលយើងសង្កេតឃើញមានការហើមនៅមាត់នៅមុខហ្នឹង So what does this look like for us in our patients? Well, in the head and face, we can see itchy, watery eyes, rhinorrhea, facial swelling, and mucosal edema. តើអ្វីខ្លះដែលយើងឃើញនៅលើចេញជារោគសញ្ញាអ្វីដែលយើងមើលឃើញនៅលើអ្នកជំងឺនៅលើផ្ទៃមុខយើងអាចឃើញជារមាស់ហៀទឹកភ្នែកឬក៏ហៀសបោហើមមុខឬក៏ហើមមួយគឺ In the upper respiratory system, we may hear hoarseness, stridor, and upper airway obstruction. នៅផ្លូវដង្ហើមផ្នែកខាងលើយើងអាចឮសូរសំឡេងអាចឮសូរមានអ្នកជំងឺអាចមានជាសំឡេងស្អកឬក៏សំឡេង stridor ដែលជាការបញ្ជាក់ថាការស្ទះផ្លូវដង្ហើមផ្នែកខាងលើ And then we also always hear don't always, but we often hear wheezing classically with a allergic reaction or anaphylaxis. ហើយយើងអាចឮសូរសំឡេង wheeze នៅពេលដែលយើងស្ដាប់សួរទៅបែរជាសញ្ញាបញ្ជាក់ថាវាជា reaction anaphylaxis ហ្នឹង As far as the cardiovascular system, because of the vasodilation and increased permeability, we can have hypotension, we can have shock, you can also see arrhythmias. វាអាចបង្កមានប៉ះពាល់លើសរសៃឈាមនិងបេះដូងដែរដោយសារសរសៃឈាមរីកធំនិងការជ្រាបទឹកចេញពីសរសៃឈាមដែលបង្កឲ្យមាន hypotension សុកហើយនឹងវាបង្កឲ្យមានបេះដូងដើរមិនធម្មតាគេហៅថា arrhythmia. And as I said, these cell mediators affect the whole body, so you also can have gastrointestinal symptoms such as nausea, vomiting, abdominal cramps, and diarrhea. ដោយយើងបាននិយាយឲ្យថា cell mediator ឬសារធាតុគីមីដែលបញ្ចេញមកដោយសារប្រតិកម្ម allergy ហ្នឹងវាប៉ះពាល់លើគ្រប់សរីរាង្គទាំងអស់អញ្ចឹងវាអាចប៉ះពាល់លើក្រពះពោះវៀនដែលអាចធ្វើអ្នកជំងឺមានចង្អោរក្អួតឈឺក្នុងពោះឬក៏រែក
In the cutaneous system or the skin, we have the classic findings of hives or urticaria, as well as angioedema. នៅលើស្បែកវាអាចចេញជាកន្ទួលរមាស់ឬក៏រមាស់រាងដូចប្រទាលអាតហ្នឹងហើយមានជាឬក៏ជា angioedema. So as far as our differential diagnosis, now if you have a patient that comes in with a wheezing, maybe hypotension, respiratory distress, and hives, and they just ate peanuts and have a peanut allergy, I know you'll have a strong suspicion that they're having an anaphylactic reaction. ជាក្នុងជាផ្នែកមួយនៃ allergic differential បើសិនជាយើងជួបនៅជំងឺដែលចូលមកមានស្ដាប់សូរ wheezing ពិបាកដកដង្ហើម But as ហើយសម្ពាធឈាមចុះទាបហើយអ្នកជំងឺនឹងមានប្រវត្តិជាមួយ allergy ជាមួយនឹងក្របសណ្ដែកឬក៏សណ្ដែកដីអីអាហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលយើងគិតទៅដល់ថាអ្នកជំងឺនឹងអាចមាន reaction anaphylaxis ហើយ But as good emergency physicians, you should always keep a differential diagnosis, even when the diagnosis is very clear. ប៉ុន្តែយើងជាគ្រូពេទ្យនៅខាងសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងយើងត្រូវតែរកយ៉ាងសិចញែកផ្សេងទៀតទោះបីជាយើងគិតថាយ៉ាងសិចហ្នឹងជាយ៉ាងសិចដែលត្រឹមត្រូវក៏ដោយ And some things that can be fairly easily confused with anaphylaxis or with allergic reactions is asthma with the wheezing and respiratory distress. មានជំងឺដែលអាចច្រឡំជាមួយនឹង reaction anaphylaxis ដែរដូចជាជំងឺ HERD ដែលយើងស្ដាប់ទៅលើ so wheezing ដូចអ្វីដែលយើងបាននិយាយពីមុនមកហ្នឹង Also, isolated angioedema that goes through a different pathway can present with the facial and mucosal swelling similar to an anaphylactic reaction. ហើយនឹង angioedema ដែលវាមានប្រតិកម្មមួយលក្ខណៈខុសគ្នាពីអ្វីដែលយើងបាននិយាយហ្នឹងគឺវាធ្វើឲ្យមានហើមប្របែមាត់ហើមមាត់ហើមនៅមុខនៅមាត់ហ្នឹង And then infections such as respiratory infections or also infections that cause shock. ឬក៏ infection ផ្សេងទៀតដូចជាក្នុងករណីដែលមាន infection នៅប្រព័ន្ធដកដង្ហើមគឺ infection ដែលបង្កឲ្យមានសោក Other things that we would also consider, particularly in children, would be foreign body aspiration, and then there are a number of other things that you may put on your differential. ហើយមានកត្តាផ្សេងទៀតដែលជាពិសេសនៅលើកូនក្មេងដែលយើងត្រូវគិតដល់ដោយសារការលេបនៅវត្ថុផ្សេងពីខាងក្រៅគួរឲ្យត្រង់សេទៅដែលយើងអាចច្រឡំគ្នាជាមួយនឹង anaphylaxis ហើយនឹងជាមាន list ជាច្រើនទៀតដែលតាក់ទងជាមួយនឹង allergic differential ហ្នឹង So I present this next slide showing that allergic reactions present along a clinical spectrum from mild allergic reaction to anaphylactic shock. ប្រតិកម្ម allergy នេះវាអាចស្ដែងចេញជារោគសញ្ញា clinic មានជាច្រើនប្រភេទបានន័យថាអាចជាប្រតិកម្មស្រាលរហូតដល់ប្រតិកម្មខ្លាំង So you may have a mild allergic reaction with urticaria or hives, congestion, rhinorrhea. យើងអាចមានប្រតិកម្មស្រាលគ្រាន់តែចេញជារោគសញ្ញាជាកន្ទួលត្រអាក់ឬតឹងច្រមុះឬក៏ហៀសបោ It may be a more severe reaction with facial or mucosal swelling. វាអាចមានប្រតិកម្មធ្ងន់ធ្ងរនៅពេលដែលវាមានហើមមួយកើឬក៏ផ្ទៃមុខឡើងហើម Anaphylaxis by definition usually involves the respiratory or cardiac system. Anaphylactic ហ្នឹងបានន័យថាវាប៉ះពាល់លើប្រព័ន្ធដកដង្ហើមនិងប្រព័ន្ធចរន្តឈាម And you could advance a cardiovascular collapse, which would be anaphylactic shock. វាអាចបង្កឲ្យមានសរសៃឈាម collapse វាបង្កឲ្យមានshock. But the main point I want to make with this slide is that your patient could present and could develop anaphylactic shock within minutes of the ingestion. អ្វីដែលសំខាន់គាត់ចង់បញ្ជាក់ឡើងវិញថាអ្នកជំងឺដែលអាចមាន anaphylactic ហ្នឹងទោះបីជាគាត់លេបឬក៏ប៉ះពាល់របស់នឹងតិចតួចក៏ដោយ They may develop anaphylactic shock without going through all of these phases. គាត់អាចមានជា reaction anaphylactic ហ្នឹងបានប៉ះពាល់គ្រប់កន្លែងទាំងអស់ And a patient that presents with a very mild allergic reaction may
progress to anaphylaxis, anaphylactic shock within minutes. អ្នកជំងឺដែលមានយើងមើលទៅឃើញមានប្រតិកម្មតិចតួចវានឹងអាចវិវត្តទៅប្រតិកម្ម anaphylactic យ៉ាងលឿនក្នុងរយៈពេលតែ1ឬក៏2នាទីទេ So even with a mild allergic or moderate allergic reaction, you need to be very cautious with these patients and intervene early because this can develop into a serious life-threatening condition very quickly. ទោះបីជាអ្នកជំងឺមានប្រតិកម្មតិចតួចក៏ដោយគឺយើងទៅតែប្រុងប្រយ័ត្នយើងធ្វើអន្តរាគមន៍ឲ្យបានលឿនដើម្បីការពារកុំឲ្យវាវិវត្តទៅជំងឺកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរដែលពិបាកព្យាបាល So as far as being successful with treatment, we have to have prompt recognition of allergic reactions and the possibility that they could develop into anaphylaxis and anaphylactic shock, and we have to have aggressive intervention early. អ្វីដែលសំខាន់ដែលធ្វើឲ្យការព្យាបាលរបស់យើងបានជោគជ័យយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចទទួលដឹងថាយើងស្គាល់សញ្ញារបស់ anaphylaxis ឲ្យបានលឿនដើម្បីថាពីព្រោះថាការដឹងសញ្ញាបានលឿននេះយើងអាចដោយសារអ្នកជំងឺអាចវិវត្តទៅរក anaphylactic shock ដូច្នេះយើងអាចធ្វើអន្តរាគមន៍ភ្លាមៗដើម្បីព្យាបាលអ្នកជំងឺហ្នឹង So our approach to any patient with allergic reaction or any type of symptoms of an allergic reaction are similar to how we approach every patient in the emergency department. ចឹងវិធីសាស្ត្រដើម្បីព្យាបាលប្រតិកម្ម allergy ហ្នឹងគឺយើងធ្វើដោយគ្រប់វិធីសាស្ត្រទាំងអស់ដែលយើងបានរៀនពីមុនមកហ្នឹងតាក់ទងជាមួយនឹងការសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹង As we are walking up to the bed, we usually instinctively have a general impression of whether this patient is sick or not sick. នៅពេលដែលយើងដើរទៅពិនិត្យអ្នកជំងឺនៅលើនៅក្រែហ្នឹងយើងត្រូវពិនិត្យសភាពទូទៅរបស់គាត់យើងវាតម្លៃថាគាត់ឈឺឬក៏មិនឈឺ But particularly with allergic reactions, I want you to also think, does this patient have the potential to be sick very soon, even if they don't look it now? ប៉ុន្តែនៅករណីនៃជំងឺដែលមានប្រតិកម្ម allergy ហ្នឹងអ្វីដែលយើងត្រូវកត់សម្គាល់នោះគឺថាយើងត្រូវកត់សម្គាល់ថាអ្នកជំងឺហ្នឹងវាមានប្រតិកម្មដែលយើងមានសញ្ញាដែលអាចវិវត្តទៅធ្ងន់ធ្ងរដែលវាអាចគំរាមកំហែងដល់អាយុជីវិត And then of course, we check for consciousness, and if they are conscious, we go on to airway and breathing. ហើយបន្តមកយើងចែកមើលកងខ្យល់របស់គាត់ការដឹងខ្លួនរបស់គាត់បើសិនជាការដឹងគាត់អ្នកជំងឺដឹងខ្លួនធម្មតាទេមិនថាយើងឈានទៅដល់មើលផ្លូវខ្យល់និងការដកដង្ហើម And in these patients particular, we may run into problems in airway and breathing. ចំពោះអ្នកជំងឺប្រភេទនេះវានឹងអាចមានបញ្ហាទៅលើផ្លូវខ្យល់និងការដកដង្ហើម We may see wheezing, stridor, respiratory distress. យើងអាចសង្កេតឃើញមាន wheezing, stridor ឬក៏ពិបាកដកដង្ហើម And we need to act appropriately at that time to stabilize the patient. And we'll talk about the interventions in just a moment. យើងត្រូវតែធ្វើអន្តរាគមន៍ឲ្យបានភ្លាមៗដើម្បីជួយសង្គ្រោះអ្នកជំងឺដែលយើងនឹងនិយាយនៅពេលបន្តិចទៀតនេះ As far as circulation, these patients may already be in shock or may develop shock. ចំពោះ circulation ចរន្តឈាមបានន័យថាអ្នកជំងឺនឹងអាចនឹងខ្សោកឬក៏អ្នកជំងឺនឹងស្ថិតក្នុងសភាពខ្សោករួចទៅហើយ So our patient may look okay when we first approach them. Maybe they have a little bit of swelling around their eyes or a rash and maybe a tiny bit of wheezing. But I want you to think about some features that may give you a hint that this patient may progress more quickly. អ្នកជំងឺនឹងអាចមានជាសញ្ញាតិចតួចទេដូចជាក្នុងករណីដែលហើមភ្នែកឬក៏ចេញជាកន្ទួលរមាស់តិចតួចប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់ខ្ញុំចង់ឲ្យអស់លោកស្រីពិនិត្យមើលថាសញ្ញាដែលវាគំរាមកំហែងដល់អាយុជីវិតភ្លាមៗ So young children have smaller airways. ពួកកូនក្មេងវាអាចមានផ្លូវខ្យល់តូច Patients that have underlying asthma or COPD, obstructive airway disease, or heart disease. អ្នកជំងឺដែលមានជំងឺហឺតឬក៏ជំងឺ COPD ឬក៏ហៅថា BPCO ឬក៏ជំងឺផ្ទះសួតរ៉ាំរ៉ៃឬក៏ជំងឺបេះដូង If a patient looks okay but has a history of severe allergic reaction, beware. ឬក៏អ្នកជំងឺហ្នឹងមើលទៅវាអត់ធ្ងន់ធ្ងរអីទេប៉ុន្តែគាត់មានប្រវត្តិធ្លាប់ allergy ពីមុនមក Also,
not on this list, but be cautious of patients that are on beta blockers. ហើយនៅយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នដែរនៅក្នុងអត់មាននៅសេក្នុងនេះទេនៅក្នុងនេះទេប៉ុន្តែយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នចំពោះអ្នកជំងឺដែលបានប្រើថ្នាំ beta blocker. Beta blockers may be associated with more severe anaphylaxis and may also potentially make it more difficult to treat. ព្រោះថ្នាំ beta blocker នេះវាអាចធ្វើឲ្យមានប្រតិកម្មធ្ងន់ធ្ងរដែលធ្វើការដែលនឹងពិបាកក្នុងការព្យាបាល Okay. This may also be true for alpha adrenergic blockers and ACE inhibitors. វាក៏អាចផងដែរចំពោះពពួក alpha ឬក៏ពពួកថ្នាំដែលហៅថា ACE inhibitor. So features of the actual patient when you're examining them that are concerning are rapid progression of these symptoms. អ្នកជំងឺដែលយើងនៅពេលដែលធ្វើការពិនិត្យហើយការវិវត្តរបស់វាយ៉ាងទៅលឿននោះ Any swelling of the face, lips and tongue that make you concerned about their airway. បើសិនជាមានការហើមមុខហើមមួយគឺឬក៏ហើមអណ្ដាតគឺជាអ្វីដែលយើងព្រួយបារម្ភចំពោះផ្លូវខ្យល់ Any respiratory symptoms, even mild wheezing, need to be treated and watched very closely. គ្រប់រោគសញ្ញាតាក់ទងជាមួយនឹងការប្រព័ន្ធដកដង្ហើមទោះបីជាមានសម្លេងតិចតួចសម្លេងវីសតិចតួចក៏ដោយគឺយើងត្រូវធ្វើការព្យាបាលដោយប្រុងប្រយ័ត្ននិងធ្វើការតាមដានឲ្យបានដិតដល់ And of course, abnormal vital signs are concerning. ហើយការសញ្ញាជីវិតមិនធម្មតាក៏ជាសញ្ញាមួយដែលយើងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ដែរ This next slide does not show one single patient. However, it shows 4 concerning findings. So if we could imagine that our patient comes in with these 4 findings of hives or urticaria, facial swelling and lip and tongue swelling, and are in a tripod position where they have their hands on their knees and are leaning forward to help them breathe. នៅលើរូបភាពនេះមិនមែនជាអ្នកជំងឺតែម្នាក់ទេប៉ុន្តែយើងឃើញជារោគសញ្ញាផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងអ្នកជំងឺអាចមានជាឡើងកន្ទួលរមាស់ឬក៏អ្នកជំងឺមានហើមនៅបបេមាត់អណ្ដាតឬក៏ហើមមុខឬក៏អ្នកជំងឺពិបាកដកដង្ហើមដោយឲ្យអង្គុយត្រេតទៅមុខដោយដាក់ដៃទាំងពីរលើជង្គង់ហើយនឹងអ្នកជំងឺពិបាកដកដង្ហើមវិបាកដកដង្ហើម So let's talk about our initial assessment of this patient. ឥឡូវយើងនិយាយអំពីអន្តរាគមន៍ដំបូងដែលចំពោះករណីនេះ General impression, is this patient sick or not sick? ទីមួយយើងត្រូវពិនិត្យមើលសភាពទូទៅរបស់អ្នកជំងឺតើអ្នកជំងឺឈឺឬក៏មិនឈឺ What's the word for sick in Khmer? ឈឺ Chu. This patient is chu. Is that right? អញ្ចឹងអ្នកជំងឺឈឺ So this patient is sick but conscious. So we can move on to airway and breathing. បើសិនជាអ្នកជំងឺយើងឈឺប៉ុន្តែក៏ដកដឹងខ្លួនបានន័យថាយើងត្រូវវាតម្លៃបន្តទៀតតាក់ទងជាមួយនឹងផ្លូវខ្យល់និងការដកដង្ហើម So I would have airway equipment nearby this patient. ចំពោះគាត់វិញគាត់ថាយើងត្រូវតែមានសម្ភារៈសម្រាប់ជួយសង្គ្រោះផ្លូវខ្យល់ហ្នឹងឲ្យនៅជិតដៃ Meaning I would move them to an area where resuscitation could take place so that they're in a good area for critical patients. គាត់នឹងយកអ្នកជំងឺទៅកន្លែងណាដែលអាចជួយសង្គ្រោះបានតែថាមានកន្លែងនៅទលាយដែលអាចធ្វើការជួយសង្គ្រោះបាន Of course we would apply oxygen. ចាំបាច់ហើយបានអ្នកជំងឺត្រូវដាក់អុកស៊ីហ្សែន And at this point, because we're addressing airway and breathing, and I already know this patient is in distress, I'd consider giving adrenaline at this point. ចំណុចនេះយើងនិយាយពី airway ណាការដកដង្ហើមនិងផ្លូវខ្យល់និងការដកដង្ហើមប៉ុន្តែគាត់ត្រូវគិតយើងត្រូវគិតដល់មុនពីតាក់ទងជាមួយនឹងចរន្តឈាមដែលយើងត្រូវគិតដល់ពិចារណាការប្រើ adrenaline. So we will talk a lot more about adrenaline, but I want you to take note that this intervention came into play immediately when I found that this patient is unstable and in distress. យើងនឹងនិយាយលម្អិតអំពីការប្រើ adrenaline នៅបន្តិចទៀតនេះប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងគួរឲ្យកត់សម្គាល់បានតែយើងត្រូវចងចាំថាយើងត្រូវតែមានថ្នាំ adrenaline ទុកក្នុងករណីដែលយើងជួបអ្នកជំងឺដែលមានប្រតិកម្មធ្ងន់ធ្ងរ And of course, regarding circulation, we're establishing IV access and giving fluids. ច
ចំពោះការវេតម្លៃចរន្តឈាមគឺយើងត្រូវចាក់សរសៃឈាមនិងការផ្ដល់សេរ៉ូម And do not forget to remove the allergen if it is present. And by this I mean stopping the antibiotic if that is what's causing the reaction, or say stop the antivenom or any other allergen that they are exposed to at that time. អ្វីដែលសំខាន់នោះគឺយើងត្រូវតែយកវត្ថុឬវត្ថុដែលបង្កឲ្យមានប្រតិកម្មនឹងចេញដូចជាក្នុងករណីអង់ទីប៊ីយោទិកយើងត្រូវបញ្ឈប់អង់ទីប៊ីយោទិកដែលយើងប្រើនោះឬក៏ក្នុងករណីដែលយើងកំពុងប្រើពណ៌អង់ទីវេណមឺយើងត្រូវបញ្ឈប់ថ្នាំនឹងសិន Okay. Question. What is the first line treatment for anaphylaxis? ឥឡូវជាសំណួរដែលយើងដែលសួរថាតើជំរើសទី1នៃការព្យាបាលអាណាហ្វីឡាស៊ីហ្នឹងគឺប្រភេទថ្នាំណាក្នុងចំណោមថ្នាំទាំង4ហ្នឹង Oh, we already hearing some answers before I even read them. So, did I hear what? Adrenaline, great. So, you were astute to listen on the slide before. Adrenaline is the first line treatment for anaphylaxis. បាទគាត់លើសំឡេងថាយើងអត់បាននិយាយថាអតេណាលីនបានន័យថាយើងបានមើល slide មុនហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់ថាអតេណាលីនគឺជាជំរើសទី1នៃការព្យាបាលចំពោះអាណាហ្វីឡាស៊ីហ្នឹង So, adrenaline is the most important medical intervention of anaphylaxis. អតេណាលីនហ្នឹងគឺជាថ្នាំដ៏សំខាន់សម្រាប់ជួយសង្គ្រោះក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺមានអាណាហ្វីឡាស៊ីហ្នឹង And it's uniformly recommended and universally as the first line treatment by guidelines. គឺជាជំរើសទី1ដែលគ្រប់គោលការណ៍ណែនាំទាំងអស់ដែលគេ recommend ឲ្យប្រើ So when do we give it? តើយើងឲ្យអតេណាលីននៅពេលណា We give it for anaphylaxis or severe allergic reactions. យើងឲ្យក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺមានអាណាហ្វីឡាស៊ីឬក៏ប្រតិកម្មអាឡែហ្ស៊ីធ្ងន់ធ្ងរ And in children, maybe even moderate allergic reactions. ចំពោះកូនក្មេងយើងប្រើក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺមានអាឡែហ្ស៊ីមធ្យម And you should not delay administration, so give it early. យើងមិនត្រូវពន្យាពេលនៃការចាក់ថ្នាំនឹងទេយើងត្រូវឲ្យឲ្យបានលឿន What route? How do we give this medication? តើយើងប្រើថ្នាំនេះយ៉ាងដូចម្ដេចយើងប្រើតាមផ្លូវណា I think I heard intramuscular is more consistent than subcutaneous route. យើងប្រើចាក់ EM ចាក់សាច់ដុំវាមានប្រសិទ្ធភាពជាងចាក់ស៊ូកុយដូណេ And it can be given intravenously, but this is usually reserved for severe cardiovascular compromise, which is not responsive to intramuscular administration. យើងអាចចាក់ EV ក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺដែលមានស្ថានភាពធ្ងន់ធ្ងរវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់លើប្រដាប់ចរន្តឈាមរត់ខ្លាំងក្លាដែលវាមិនឆ្លើយតបជាមួយនឹងការចាក់សាច់ដុំ How much do we give? តើយើងត្រូវឲ្យចំនួនប៉ុន្មាន Well, for children, it is weight-based. So you give 0.01 milligrams per kilogram. And you need to note, highlighted to the right, that it's a 1 to 1,000 ratio. ចំពោះកូនក្មេងយើងឲ្យដូសវាគឺ 0.01 មីលីក្រាមក្នុង1គីឡូចាក់ EM ប៉ុន្តែយើងត្រូវកត់សម្គាល់ថាថ្នាំនៅក្នុងអំពូលហ្នឹងវាកំហាប់វាប្រមាណបានន័យថាក្នុងនេះយើងប្រើកំហាប់កងសរចុង1លើ 1000 And in adults, you give 0.3 to 0.5 milligrams. ចំពោះមនុស្សធំយើងប្រើ 0.3 ដល់ 0.5 មីលីក្រាមចាក់ EM. Okay. Just a few more words about adrenaline. I want to say that it, given intramuscularly, is safe to give. ចំពោះ adrenaline គឺការចាក់ EM ហ្នឹងគឺវាមានសុវត្ថិភាព With the exception of some patients, most patients tolerate adrenaline without complications. វាច្រើនអ្នកជំងឺដែលទទួល adrenaline ហ្នឹងគឺពុំសូវមានផលប៉ះពាល់ធ្ងន់ធ្ងរទេ Failure to administer adrenaline quickly is a key factor in deaths related to anaphylaxis. ការមិនបានផ្ដល់ adrenaline ឲ្យបានលឿនគឺជាមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺដែលមាន anaphylaxis ហ្នឹងស្លាប់ញឹកញាប់
So as I've already said, err on the side of giving it early. If you're thinking you should give it, then do. ចឹងបានន័យថាបើសិនជាយើងត្រូវឲ្យត្រូវចាំបាច់ត្រូវឲ្យគឺយើងត្រូវតែចាក់ថ្នាំហ្នឹង So we've given our patient their adrenaline, and what else would we like to give them? យើងឲ្យ adrenaline ទៅគ្រប់អ្នកជំងឺទាំងអស់ក្រៅពី adrenaline តើមានថ្នាំអីផ្សេងទៀតដែលយើងគួរតែឲ្យ Well, IV fluids, which we have already started, but you're going to bolus this patient and repeat for hypotension, tachycardia, or signs of shock. បាទជាការពិតដែរយើងត្រូវឲ្យសេរ៉ូម IV fluid ហ្នឹងគឺយើងត្រូវឲ្យ bolus ដោយសារអ្នកជំងឺមានសោកហើយបន្តមកយើងតាមដានឡើងវិញបើសិនជានៅសោកដដែលយើងឲ្យ bolus បន្តទៅទៀត You're going to, if you recall in the pathophysiology, that histamines are probably one of the largest cell mediators that causes the effects of anaphylaxis. So we're going to give blockers of histamine or antihistamines. បើសិនជាយើងចាំលើរំលឹកឡើងវិញតាក់ទងជាមួយនឹង physiopath វិញហ្នឹងបានន័យថាសារធាតុដែលបញ្ចេញឲ្យមានប្រតិកម្មហ្នឹងគឺជាពួក histamine អញ្ចឹងបានន័យថាយើងត្រូវរកថ្នាំណាដែលទប់ស្កាត់កុំឲ្យមាន histamine ហ្នឹងចេញទៀត So we give histamine 1 blockers, which are phenyramine or diphenhydramine, and H2 blockers, and I believe cimetidine is the one that's most common here. អញ្ចឹងយើងអាចឲ្យពួកថ្នាំដែល block នៅ histamine H1 ហ្នឹងដូចជាពួក phenyramine ឬក៏ diphenhydramine ហ្នឹងហើយនឹងថ្នាំដែល block នៅ H2 ដូចជាដែលថ្នាំដែលយើងមាន cimetidine ឬក៏ ranitidine ឬក៏ famotidine. In addition to antihistamines, we're going to give corticosteroids. បន្ថែមពីលើ antihistaminic ហ្នឹងទៀតយើងត្រូវឲ្យពួក corticoid. Now, depending on what's available in your hospital, you can give any of these steroids, just one of them. ទៅតាមនៅតាមមន្ទីរពេទ្យរបស់យើងដែលមានស្អីវាថ្នាំប្រភេទអីយើងអាចឲ្យថ្នាំមួយក្នុងចំណោមថ្នាំដែលមាននៅក្នុង list ហ្នឹង I believe I've heard that hydrocortisone is most available in Cambodia. ខ្ញុំជឿថាពួកថ្នាំ hydrocortisone ហ្នឹងគឺមាននៅគ្រប់មន្ទីរពេទ្យទាំងអស់ And you should note that steroids should be given early. They should be given with the initial treatment. យើងត្រូវចងចាំថាពួក corticoid ហ្នឹងយើងត្រូវឲ្យបានលឿនយើងត្រូវឲ្យនៅពេលដែលចាប់ផ្ដើមធ្វើការអន្តរាគមន៍ដំបូង But they are slower in onset. They take hours to start acting. ប៉ុន្តែវាមានសកម្មភាពយឺតវាអាចមានសកម្មភាពយឺត So they do not replace treating with antihistamines, fluids, adrenaline, etc. អញ្ចឹងវាមិនអាចជំនួសការព្យាបាលពីមុនមកដែលយើងបានរៀបរាប់ដូចជាការឲ្យទឹកឲ្យ antihistaminic និងឲ្យ adrenaline នោះទេ But they have an important purpose in that they're long-acting anti-inflammatory, and they are important so that to help avoid a recurrence of symptoms. ប៉ុន្តែគោលបំណងរបស់យើងឲ្យហ្នឹងគឺយើងឲ្យក្នុងករណីដែលការពាររយៈពេលយូរដែលវាអាចកើតមានឡើងវិញ Bronchodilators such as salbutamol will be very important with wheezing and bronchoconstriction. ថ្នាំពង្រីកទងសួតពួក bronchodilator ដូចជាពួក salbutamol ហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើជាស្ពង់សម្រាប់អ្នកជំងឺដែលមាន wheezing ហ្នឹង And these can be given even in a continuous nebulizer if needed until the patient is stabilized. ចឹងយើងឲ្យហ្នឹងយើងឲ្យជាបន្តរហូតដល់តែអ្នកជំងឺហ្នឹងបានមានភាពប្រសើរឡើងវិញ So what laboratory tests do we want to get on this patient? តើអីសម្រាប់ paraclinic ពិនិត្យអង clinic អ្វីខ្លះដែលយើងត្រូវធ្វើចំពោះអ្នកជំងឺនេះ Well, anaphylaxis is really a clinical diagnosis. Anaphylaxis ហ្នឹងគឺជាការធ្វើយ៉ាតាសិកដោយពឹងផ្អែកទៅលើ clinic. And most labs don't have any specific test that will tell you if a patient is having anaphylaxis. ចឹងពុំមាន lab តេស្តណាមួយបញ្ជាក់ថាជាសម្រាប់ធ្វើយ៉ាតាសិកពិតប្រាកដនោះទេ Also in
just an allergic reaction, usually there's no reason to get a chest x-ray unless you are looking for some other diagnosis. ចឹងបើសិនជាអ្នកជំងឺមាន allergic ប្រតិកម្ម allergy យើងមិនចាំបាច់ធ្វើការថតសួរទេលើកលែងតែក្នុងករណីដែលយើងធ្វើការថតសួរដើម្បីរកជំងឺផ្សេងៗទៀត So you may obtain specific labs or imaging to evaluate for alternate diagnoses. យើងអាចត្រូវធ្វើការតេស្តមួយចំនួនដើម្បីធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យផ្សេងៗទៀត Let's talk about reassessment. ឥឡូវយើងនិយាយអំពីការប៉ាន់ប្រមាណឡើងវិញ Reassessment of your patient is very important, and that goes for all patients in the emergency department. ការវាយតម្លៃឡើងវិញគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់ចំពោះអ្នកជំងឺដែលធ្វើការជួយសង្គ្រោះនៅគឺឬក៏ការព្យាបាលនៅសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងគឺបានន័យថាយើងធ្វើគ្រប់អ្នកជំងឺទាំងអស់ So reassessment after intervention. So say we gave our patient the adrenaline and then we start our other medications and hang our fluid. We need to go right back and see if that patient has responded within minutes. ជាងការប៉ាន់ប្រមាណឡើងវិញបន្ទាប់ពីធ្វើអន្តរាគមន៍ដូចជាក្នុងករណីដែលយើងឲ្យ adrenaline យើងឲ្យ PV យើងឲ្យថ្នាំមួយចំនួនទៀតហើយយើងត្រូវតែត្រឡប់មកវាតម្លៃអ្នកជំងឺឡើងវិញតើវាមានការឆ្លើយតបទៅនឹងថ្នាំដែលយើងឲ្យឬក៏អត់ So how did they respond and do they need more? តើវាមានការឆ្លើយតបទៅអ្វីដែលយើងព្យាបាលអត់បានន័យថាតើវាត្រូវការថ្នាំនឹងទៀតឬក៏អត់ We have done our patient no good if we don't recognize that they did not improve after the intervention that we gave them. យើងមិនអាចព្យាបាលបានត្រឹមត្រូវទេបើសិនជាយើងអត់ដឹងថាការឆ្លើយតបជាមួយការព្យាបាលរបស់យើងនឹងវាយ៉ាងម៉េច Also, reassessing during observation. This is also important. Say you give your patient the initial interventions or treatments and they improve. They look better. ជាងការធ្វើប៉ាន់ប្រមាណឡើងវិញកំឡុងពេលព្យាបាលក៏មានការសារៈសំខាន់ដែរឧបមាថាយើងឲ្យថ្នាំហើយកំឡុងពេលហ្នឹងយើងធ្វើការវាយតម្លៃទៅឃើញថាអ្នកជំងឺមានភាពប្រសើរឡើងវិញ You still need to reassess this patient, particularly in anaphylaxis, because it may recur and it may have a biphasic pattern. យើងត្រូវតែធ្វើការវាយតម្លៃម្ដងទៀតលើអ្នកជំងឺដែលមានប្រតិកម្ម allergy ហ្នឹងដោយសារក្នុងប្រតិកម្ម allergy ហ្នឹងវាអាចមានបង្កឲ្យមានជា2 ដំណាក់កាល So let's talk about ongoing management. Adrenaline. You give your patient their first dose of adrenaline and they don't respond. ឥឡូវយើងនិយាយអំពីការព្យាបាលបន្តឧបមាថាយើងឲ្យ adrenaline យើងឲ្យដូសទី1ប៉ុន្តែវាអត់មានការឆ្លើយតប You should give them another dose. យើងត្រូវឲ្យមួយដូសទៀត And if they have persistent hypotension, after a couple doses, you may need to start a continuous infusion. បើសិនជាយើងឲ្យហើយអ្នកជំងឺនៅតែសម្ពាធឈាមចុះទាបទៀតបានន័យថាយើងត្រូវចាប់ផ្ដើមបង្ហូរបន្ត perfusion and titrate up to normal perfusion. ហើយយើងដំឡើងដូសរហូតដល់តែយើងសម្ពាធឈាមរបស់យើងបានល្អឡើងវិញ As far as antihistamines, you should continue giving them every 6 hours, at least for the H1 blocker, and depending on your H2 blocker, continue to give them routinely. ហើយបន្តយើងបន្តឲ្យឪពុកអង្គទីអេស្តាម្ដងរៀងរាល់6ម៉ោងម្ដងឬនឹងឪពុក H2 block នៅ H2 ហ្នឹងទៅតាមថ្នាំដែលយើងមាន And for your salbutamol, you can continue to give it as needed for wheezing every 2 hours or continuous, as I said, until they are stabilized. ចឹងសាលបុយតាមុលយើងត្រូវប្រើបន្តរហូតដល់តែអ្នកជំងឺមានការឆ្លើយតបឬក៏បាត់វីស So what do we do with these patients? Where do they go from your emergency department? តើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចចំពោះអ្នកជំងឺហ្នឹងតើអ្នកជំងឺហ្នឹងត្រូវព្យាបាលនៅកន្លែងណាបន្តទៀត So this may seem obvious, but any patient that has required an emergency airway or any evidence of shock despite initial resuscitation, these patients are going to the intensive care unit. គ្រប់អ្នកជំងឺទាំងអស់ដែលមានការសង្គ្រោះបន្ទាន់បានន័យថាយើងត្រូវតែដាក់អ្នកជំងឺ
ដែលមានសភាពធ្ងន់ធ្ងរដែលយើងត្រូវធ្វើការសង្គ្រោះបន្ទាន់នេះយើងត្រូវតែដាក់អ្នកជំងឺសម្រាប់ពេទ្យនៅកន្លែង ICU. The patients that look better and have improved, however, were given adrenaline or had any airway symptoms, should be watched for 8 to 10 hours. បើសិនជាអ្នកជំងឺមានការឆ្លើយតបនៅពេលដែលយើងធ្វើការព្យាបាលដោយប្រើ adrenaline យើងត្រូវតែធ្វើការតាមដានបន្តទៀតរយៈពេល8ម៉ោងក្រោយទៀត This is to make sure there is not a recurrence of symptoms. យើងត្រូវបញ្ជាក់ថាអ្នកជំងឺហ្នឹងអត់មានរោគសញ្ញាallergy ហ្នឹងត្រឡប់មកវិញទេ If after 10 hours these patients look fine and have no recurrence of symptoms, then they can be discharged. បើសិនជារយៈពេល10ម៉ោងហើយអ្នកជំងឺអត់មានរោគសញ្ញាត្រឡប់មកវិញទេអ្នកជំងឺអាចត្រឡប់ទៅផ្ទះបាន Patients that have mild symptoms that maybe just have watery eyes and itchy nose, but don't have respiratory symptoms, these patients can be discharged within a reasonably short time period, depending on how they look. You may decide to keep them for a variable amount of time. បើសិនជាអ្នកជំងឺអត់មានរោគសញ្ញាតិចតួចទេដូចជាគាត់តែមានកន្ទួលរមាស់តិចតួចអត់មានសភាពធ្ងន់ធ្ងរទេបានន័យថាបន្តវិទ្យាបាលមកក្រនបើហើយយើងអាចឲ្យអ្នកជំងឺត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញបាន Patients who are discharged home, they need to go home with medication. បើសិនជាអ្នកជំងឺចេញទៅផ្ទះវិញគេចាំបាច់ត្រូវតែលេបថ្នាំនៅផ្ទះ For a minimum of 3 days. ជាធម្មតាបានន័យថាជាយ៉ាងហោចណាស់ក៏បានលេប3ថ្ងៃដែរ This is because anaphylaxis can actually recur even up to 72 hours after initial treatment. ពីព្រោះថា anaphylaxis ហ្នឹងវាអាចកើតមានម្ដងទៀតក្នុងរយៈពេល78ម៉ោងក្រោយទៀត So that you need to send them on H1 and H2 blockers. ជាងអ្នកជំងឺត្រូវឲ្យលេបថ្នាំពួក H1 និងពួក H2 blocker ហ្នឹង And I realize your drugs may be phenyramine, and I realize now cimetidine is more common than ranitidine. ហើយ ranitidine ហ្នឹងយើងភាគច្រើនវាយើងជួបមានចំនួនច្រើនជាងពួក cimetidine ហ្នឹង And they should go on a steroid as well. ហើយអ្នកជំងឺគួរតែឲ្យលេបcorticoid ផងដែរ Also, when they're discharged, you need to educate the patient and the family. នៅពេលដែលត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញយើងត្រូវអប់រំចំពោះអ្នកជំងឺនិងគ្រួសាររបស់គាត់ So they need to understand what they are allergic to. គេត្រូវដឹងថាតើគាត់មានប្រតិកម្មជាមួយនឹងអ្វី So that they can avoid that precipitant and avoid having a reaction again. ដើម្បីជៀសវាងនៅការដែលធ្វើឲ្យមានប្រតិកម្មម្ដងទៀត You should teach the family and the patient to be able to recognize the symptoms early so that they can bring them into the emergency department as soon as they think they're having an allergic reaction. យើងត្រូវអប់រំផងដែរឲ្យអ្នកជំងឺនិងគ្រួសាររបស់គាត់ស្គាល់ពីសញ្ញារបស់ allergy ដែលធ្វើឲ្យគាត់នាំជំងឺឬក៏ត្រឡប់មកមន្ទីរពេទ្យឲ្យបានទាន់ពេលវេលា And it's not a bad idea to have some type of allergy alerts such as bracelets in the hospital or even bracelets that you wear outside of the hospital. ហើយយើងត្រូវកត់សម្គាល់ថាយើងអាចដាក់ជាខ្សែដៃមួយចំណាំថាអ្នកជំងឺនឹងមានប្រតិកម្មជាមួយនឹងថ្នាំអីឬក៏នៅចំពោះនៅមន្ទីរពេទ្យហើយជួនកាលក៏គាត់អាចពាក់ជាខ្សែដៃដែលបញ្ជាក់ថាគាត់មានប្រតិកម្មជាមួយអីដែរនៅពេលដែលគាត់មកផ្ទះវិញហ្នឹង And there's not a slide included for this, but us being care providers that work in a hospital, I want to stress that it's very important that you know your patient's allergies, that you ask them what they are allergic to. នៅក្នុងនេះអត់មានតែសេក្នុង slide ហ្នឹងទេប៉ុន្តែយើងត្រូវចាំថានៅពេលដែលយើងសួរអ្នកជំងឺយើងត្រូវសួរប្រវត្តិជំងឺអំពីថាតើគាត់មានប្រតិកម្មជាមួយថ្នាំអីពីមុនមកឬក៏អត់ And that your nursing staff is educated to ask patients what they're allergic to before they administer any medications. អញ្ចឹងនឿសហ្នឹងក៏ត្រូវធ្វើការអប់រំដែរថាតើនៅពេលដែលមុននឹងគាត់ឲ្យថ្នាំទៅអ្នកជំងឺហ្នឹងគាត់ត្រូវសួរថាអ្នកជំងឺហ្នឹងតើមានប្រតិកម្មជាមួយនឹងថ្នាំហ្នឹងឬក៏អត់ And that nursing staff also is well educated on the recognition of allergic reaction anaphylaxis, as they are often the people that first see the patient when they are developing symptoms. ហើយនឿសហ្នឹងក៏ត្រូវដឹងផងដែរពីសញ្ញានៃការធ្វើឲ្យមានសញ្ញាដែល
សញ្ញារបស់ប្រតិកម្ម allergy ហ្នឹងនៅពេលដែលគាត់ជួបសញ្ញាហ្នឹងគឺគាត់អាចប្រាប់យើងឬក៏ព្យាបាលតាន់ពេលវេលា So in summary, ជាសង្ខេប we want to be able to recognize and treat anaphylaxis early. បើន័យយើងត្រូវស្គាល់និងព្យាបាល anaphylaxis ហ្នឹងឲ្យបានលឿន That the signs and symptoms occur on a spectrum, however, they may start at the end with shock, or they may progress very rapidly from mild symptoms. រោគសញ្ញាអាចមានប្រែប្រួលច្រើនប៉ុន្តែជាចុងបញ្ចប់អ្នកជំងឺអាចវិវត្តទៅសោកឬក៏ reaction anaphylactic ហ្នឹង And anaphylaxis can develop very quickly within minutes. អញ្ចឹងប្រតិកម្ម anaphylactic ហ្នឹងអាចវិវត្តយ៉ាងលឿនក្នុងរយៈពេលតែ1ឬក៏2នាទីប៉ុណ្ណោះ Reassess your patient after any intervention and reassess them frequently. យើងវាតម្លៃអ្នកជំងឺឡើងវិញនៅពេលដែលយើងធ្វើអន្តរាគមន៍ដើម្បីបន្តមកយើងវាតម្លៃឲ្យបានញឹកញាប់ Make sure that your patients get adequate observation, as anaphylaxis can be recurrent or biphasic. ត្រូវធានាថាអ្នកជំងឺនឹងធ្វើការតាមដានត្រឹមត្រូវដោយសារប្រតិកម្ម allergy នេះវាអាចចេញជា2ដំណាក់កាល Remember that the first line agent for anaphylaxis is adrenaline. យើងត្រូវចងចាំថាថ្នាំជំរើសថ្នាំទី1ដែលប្រើសម្រាប់ពួក anaphylactic ហ្នឹងគឺ adrenaline. That it is administered intramuscularly ដែលយើងត្រូវចាក់សាច់ដុំ at a dose of 0.01 milligrams per kilogram in children in a 1 to 1,000 ratio. ហើយដូសដែលយើងត្រូវឲ្យគឺ 0.01 មីលីក្រាមក្នុង1គីឡូហើយក្នុងកំហាប់ 1.1000 សម្រាប់កូនក្មេង or 0.3 to 0.5 milligrams in adult dose. យើងអាចប្រើ 0.3 ដល់ 0.5 មីលីក្រាមសម្រាប់មនុស្សធំ And give it early. បាទហើយយើងត្រូវឲ្យបានលឿន Okay. And then we'll go to that one. Okay. So at this point, we finished our lecture and we can open it up for questions if anyone has questions. ឥឡូវយើងចប់នៅមេរៀនហ្នឹងហើយយើងអាចសួរសំណួរបានបើសិនជាអស់លោកអ្នកស្រីមានសំណួរ